أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: ما فات من عمرك لا عوض له، أي لا عودة ولا رجوع له. Sesuatu yang hilang daripada umurmu, maka umurmu itu yang hilang itu tadi tidak ada lagi gantinya, tidak bisa diulangi lagi, tidak bisa dikembali lagi. فإذا خليته من العمل الصالح الذي هو وظيفة ذلك الوقت فاتك من السعادة بقدره. Misalnya apabila engkau kosongkan umurmu itu tadi daripada pekerjaan amal yang saleh, yang adalah harusnya pekerjaan itu digawi di dalam waktu dan umurmu itu, فاتك من السعادة بقدره, maka hilanglah keberuntungan sekedar kada maisi kita lawan waktu itu tadi. ولا يمكنك تداركه, dan tidak ada kemungkinan untuk mengembali akan waktu yang hilang. وما حصل لك منه لا قيمة له, dan apapun yang telah engkau dapatkan, walaupun kecil nilainya, kau isi waktu itu dengan ibadat, لا قيمة له, sungguh itu larang banar harganya. Kadada nilai sama sekali, saking larangnya. أي لا يمكن أن يقاوم بشيء, kada kawa ditanding-tanding nilai hebatnya itu dengan sesuatu apapun. لعظم قدره, karena besar nilainya itu tadi. لأنك تتوصل به إذا اشتغلت بحق الله فيه إلى ملك كبير في الآخرة. Karena engkau jadi mendapat dengan mengisi waktu beribadat, mendapat ملك كبير في الآخرة, kerajaan, istana, surga yang gonol di negeri akhirat. وشرف عظيم كثير لا يفنى, dan kemuliaan yang agung, yang banyak, yang kada rusak, kada binasa. ولذا عظمت مراعاة السلف الصالح عنهم لأنفاسهم ولحظاتهم. Dari karena berharganya waktu, besar sekali perhatian orang-orang saleh, terutama bagi napas mereka. وبادروا إلى اغتنام ساعاتهم وأوقاتهم. Mereka bersegera untuk mengambil keuntungan dalam waktu dan jam yang diberi Allah. ولم يضيعوا أعمارهم في البطالة والتقصير. Dan mereka tidak menyia-nyiakan umur yang diberi dalam hal batalah, kadada gawian ibadat sama sekali, والتقصير, atau kekurangan walaupun beribadat. Mereka berusaha sesempurna mungkin menggawi dan meisi waktu. ولم يقنعوا من أنفسهم لمولاهم إلا بالجد والتشمير. Dan mereka kada puas dengan diri mereka, melainkan sehabis-habis tenaga dan usaha mereka kerahakan. Sampai uyuh kada kawa lagi, hanyar mereka stop. Nah, ini masalah umur dan waktu. Umur yang ada ini, waktu yang ada ini disuruh kita maisiinya. Nilainya gonol, pahalanya kena gaduk. Kita disuruh maisinya lawan hal yang baguna. Cuma handak maisi ini godaannya menyeraput. Godaan nang handak maisiinya ni nah menyeraput. Pertama, kadang-kadang kita masih kena sihir lagi. Balum waras, balum sembuh lagi dari sihir dunia. Utak kita, hati kita taarah lagi kepada handaknya tuh nyaman di dunia itu pang. Utak kita, hati kita, tapikirnya itu handaknya nya, hati tadi batas akhir kayapa nyaman di dunia. Terbukti pulang nang hati tadi handak itu, terbuktinya apa? Sembahyang hakun aja kada, asal beduit dan mencari duit. Hakun aja, maaf, sekolah betinggi-tinggi supaya kena dapat tital. Tital tuh hujungnya gaji. Hakun aja. Menuntut ilmu agama kada hakun. Itu bukti. Pokoknya becari duit supaya nyaman, kaya itu nah, supaya nyaman itu bukti kita masih kena sihir dunia. Buktinya kita jakanya baudu tuh balum paham, sudah ai, biar ai. Kada apa jua. Nah, mun kaya itu hawai banar hati itu. Tapi baudunya bujur aja. Nya nuruti datu, nuruti kai, nuruti kuitan. Tapi takuni ja, berapa rukun wudu? Kaya bahari jua aja. Wudunya ni kaya bahari jua. Apa-apa aja urang. Rukun wudu, sabun, gayung. Nah, tapi wudunya bujur aja. Kaya urang jua. Muha, tangan, sebagian kepala, bujur. Sembahyang pang, kaya itu jua. Kada salah pang kasian. Mulai takbir tapa sampai salam. Kadada pang salah. Hatan bejamaah nyata bujur sudah nuruti urang. Ini seronganan tuh, kada salah jua. Anu, bujur aja jua. Kada nang juhur lapan rakaat tah. Kada, pas saja. Takuni ja rukun sembahyang berapa? Kada paham. Nah, hakun bungul tuh nah. Bungul tuh hakun. Hakun menggaduh bungul agama nih. Hakun bungul. Hakunnya itu berarti kadada semangat kita nih lawan akhirat. Mintu tah. Kadada semangat. Nah, justru itu nang anum-anuman nih nah. Kam sekolah, kuliah, jangan kada ingat lawan agama. Nang betoko nih jua, ayu ja bacari, tapi jangan kada ingat lawan agama. Karena waktu nang dibari Tuhan kalau sagan dunia aja, kadada, kadada nilainya. Rugi serugi-ruginya. Habis waktu sagan dunia. Nah, contoh nyaman aja nah. Ini contoh. Kam lihati kekanakan tuh. Parak ulangan masih main HP. Nah, mintu aja tah. Oh, HP aja di tangan. Sikung motoran, sikung pesawatan, sikung napa-napa kah mainannya ada mangarti jua. Ulangan seminggu lagi. Mainan HP aja. Tabuang waktu seminggu, kada tabuka buku, kada tabuka pelajaran. Lalu kada naik. Pas ulangan tadi bagi rapot, kada naik, rugi kada? Kaitu jua. Kita sibuk bamamainan di toko, kita sibuk bamamainan di sekolah, kuliah, kita sibuk bamamainan di keduniaan. Kada lagi tagawi hal nang baguna, yaitu akhirat. Kada bagawi di akhirat lagi, pas mati sangkut di neraka. Kada manangis lah, kada menyesal lah. Lalu Quran pun bapander, mengisahkan saking menyesalnya urang nang masuk neraka, "Tuhan," jar urang kafir, "kawalah Tuhan, sahari ja kami bulikakan ka dunia. Sagan baamal, baibadat, kada kawa lagi," jar Tuhan. "Maka unda sudah madahi lawan nyawa bungul," jar Tuhan. "Unda sudah mamadahi gunakan waktu, isii waktu, jangan bamamainan lawan dunia aja. Jangan bamainan lawan dunia aja. Isii lawan akhirat. Sembahyang lima waktu akhirat. Sebelum sembahyang alim ilmu sembahyang. Sebelum sembahyang baudu alim pulang masalah baudu. Sebelumnya lagi mandi wajib kaya pengantin nih. Ya kalo? Pasti mandi wajib harus tahu. Kada mungkin kawin kada batutui. Ini kita logika aja, kada mungkin. Nah, munnya kada tahu di mandi wajib, rukun mandi wajib dua, pertama baniat, kedua basah sabukuan awak. Itu kalau rukun, artinya baniat handak mandi wajib. Saat babila, saat mulai banyu kena kapala hukumnya sunat. Kena bahu boleh lah guru? Boleh. Kena batis pang? Boleh jua. Sunat kapala badahulu dikubui. Saat handak baniat tadi, kubuyakan banyu lalu baniat. Nah, itu awal mandi wajib. Karena awalnya mandi wajib dengan niat. Jadi kalau ikam kecapak-kecapak di banyu tapi balum baniat, balum mandi wajib lagi. Balum, kecapak-kecapak aja hanyar. Timbul tinggalam, timbul tinggalam di sungai nih. Kada mandi wajib balum. Kenapa baniatnya balum? Karena ibadat harus dimulai dengan niat. Ujar urang bahari bakubal, tahu lah bakubal? Bagisik dulu daki, sabuni dulu, ayu ja. Tapi balum baniat lagi. Balum mandi wajib lagi. Lalu maambil gayung, mengubui ke kepala, hatan banyu gugur ke kepala, baniat handak mandi wajib. Itu awal mandi wajib. Nomor dua, satu niat, dua, napa? Basah sabukuan awak. Dari ujung rambut sampai ujung kuku batis. Kukunya panjang semeter misalnya. Nah, sampai ujung kuku. Iya kan? Basah sabukuan awak. Pusat nang pina lubang lah, digisik-gisik. Daki-dakinya di dalam pina mucil, ambil sikat. Sikat gigi tuh. Mucil jua, ambil sikat kawat. Nang babujal pusat jua sukur-sukur. Mengetek-mengetek mintu aja lagi nah, guguran tagar. Iya kan? Guru, kalau ulun guru mandi itu bakaridit. Jam 2 mandi, kapala sampai bahu ja. Jam 2 nih, kapala sampai bahu. Kena imbah parak subuh mandi jua pulang, cuma kapala tinggal sudah. Sambung napa? Nang balum aja lagi nih, bulih lah, bulih ai. Takutan nih, supan lawan mintuha. Supan, guring malam pertama di rumah mintuha. Supan mandi wajib. Baapa basupan-supan, mintuha bangat pada ikam. Baapa basupan-supan, mintuha bangat pada ikam. Artinya kada harus supan, cuma bulih dulu tah nang baparu tadi. Nah, sudah kalo pengantin? Nah, itu pengantin nih. Ya kalo? Nah, belajar nitu kadada waktu. Mahaga sekolah, kuliah, mahaga toko, begawi, bilang hapus, habis waktu di situ aja. Itu permainan. Itu permainan. Itu bememain. Nang kita haga dunia. Dunia ini lakas basi. Dunia ni lakas rusak. Dunia ni lakas baubah. Dunia. Sambal habang dunia ni lawan sambal habang akhirat sama. Bujuran. Balainnya sabuting aja. Sambal habang di dunia ni lakas basi. Sambal habang di akhirat kasing basian. Nah, rumah di dunia lawan rumah di akhirat sama, kaya bakamar, batilam, baparabot, sama. Cuma rumah di dunia ni lakas hancur dan hujung-hujungnya hancur. Rumah di akhirat makin balawas makin babungas. Sekarang kalau bujur pintar, pilih mana? Itu kita. Pilih mana? Tentu memilih nang kada lakas basi. Tentu memilih nang kada lakas baubah. Lalu membuktiakan handak nyaman hidup di akhirat. Maisi ai lawan urang bungul, amalan paling afdol napa? Mangaji ilmu agama. Itu pang dah amalan urang bungul. Urang bungul tu amalan paling bagus lawan inya apa? Mangaji ilmu agama. Jangan melincau. Bungul tapi baamal. Nah, malincau ngarannya. Ini bungul nih, tapi baamal, melincau, menuntut ilmunya balum. Iya nang tak hayya 'alas salah ajan. Salah bujuran. Kada tahu di shaf karena kada menuntut. Nah, hayya 'alal falah. Jar mah hagonol lah pulang. Manggah sidin ajan. Nah, nya kada belajar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ahad. Juhur nih. Allahu Akbar. Ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bujur aja pang kasihan rukuk itidalnya. Cuma kan Fatihah kada ruus. Bismillah. Iyyaka. Dhalin. Ahad. Nah. Ini bubuhan nang kelompok nang ma-SMS menyingkat jua nang ini. Iya. Iya. Nah. Ayo. Lalu berpikir, unda ni handak bisi rumah di akhirat, unda handak bisi makanan nyaman di akhirat. Kayapa caranya? Unda ni bungul, belajar. Nah, jadi nang kuliah-kuliah, nang mana bagawi di toko, sawatakan mencari ilmu. Jangan bungul, jangan tambuk. Kapada nang kawin, mudahan bini ikam mendukung. Ini kada mbah kawin bini, laki handak turun ke majelis, dibentehnya. Kada usah turun gin ya. Tutui nang ada aja. Nah, ini ngarannya kada mendukung. Hakun belaki bungul. Wanita yang salehah di zaman sekarang ini, yang dibukakan oleh Allah muntungnya kepintaran, berkata kepada suaminya, "Wahai suamiku, carilah pekerjaan asal halal. Ulun kada perlu sugih, ulun perlu halal." Yang, ujar nang bini, lapar kada masalah. Lapar ulun tahan menyandang. Lapar kada rugi menyandang. Lapar kawa ja menahan. Dan kada rugi, mati jua kadada dosa. Tapi wahai suamiku sayang, kalau neraka ulun kada sanggup. Kalau jilatan api neraka ulun kada tahan. Biar kita makan sedikit, lapar ulun tahan. Kada kaya urang ulun biasa. Kada papa. Paling gancang ulun manahan lapar karena pian kadada bisi gawian kecuali nang halal, gajihnya sedikit. Makan kada kaya urang, minum kaya urang kada kawa, kada papa sayang ai. Ulun tahan menyandang lapar, tapi ulun kada tahan menyandang neraka. Ini ngaran bini-bini nang salehah. Tesalur laki nang pangoler begawi. Laki membeca, kada kawa pang, hanya mencari sesuap nasi. Kada kawa mencari sugih, gawian membeca. Kecuali tesepak berlian. Bulik ke rumah, kesian, gula bebayanya, uyah bebayanya, makan bebayanya. Kada papa, jar nang bini, lapar ulun tahan. Dan kadada rugi ulun menahan lapar. Tapi neraka ulun kada tahan. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Tiap daging yang tumbuh dari harta yang haram, nerakalah tempatnya yang pantas. Biar aja yang ai kadada makan kita. Urang-urang, kita-kita. Tu urang sebelah nukar mobil, urang sebelah nukar kendaraan, urang sebelah nukar napa? Helikopter. Biar aja. Ulun kada papa lapar. Nah. Nang penting pian, kita sama-sama. Kita ni apa? Bungul, kita mengaji. Mengaji. Cari guru. Guru nang bujur, asal bujur aja. Siapa kah, siapa kah, asal bujur. Jangan mangalilo. Mengaku nabi akhir zaman ya, Pak. Harus beguru ke situ. Nang bujur aja tah. Hah? Allah yarham almarhum guru, itu amalan sidin menjaga yang halal itu sangat amat luar biasa. Kada kawa, bila ragu-ragu ja sidin, kada makan. Pun di antaranya julak sidin Guru Seman, saruan ada ragu-ragu dikocek tu makanan, nasi nang tadi diuntal diluakakan pulang. Kenapa? Takutan kalau jadi banaman api neraka. Nah, masuk neraka aja sudah luyuh sesengot. Ini jadi banaman api neraka. Wanita nang salehah, nang membangga-banggakan lakinya punya yang halal, bukan membangga-banggakan lakinya nang sugih. Kada parlu membanggakan laki nang sugih mun duit haram. Nang penting halal, biar banyak. Ini agama. Nah, nang sudah beilmu pang apa amalannya? Baamal. Nang sudah baamal pang apa pulang nang diperhatikan? Ikhlas. Nang sudah kawa ikhlas pang napa pulang nang diperhatikan? Sidik. Maikhlasakan ikhlas pulang. Jangan mangaku kawa ikhlas. Jangan menyombong-nyombongakan ikhlas. Hah? Sampai pada puncak akhirnya inya musyahadah, muraqabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai inya punya pandangan kadada kisah lagi selain kisah Allah. Kalau ikhlas itu masih diakuinya, masih dibangga-banggakannya, berarti kisah sorang lagi. Sorang lagi nang dikisahakan. Unda harat ikhlas, unda hebat, di kampung sini nang paikhlasnya unda aja. Kena mun unda masuk surga, unda kena beri syafaat lawan urang kampung sini, han bungul banar lah. Kaya itu ngarannya masih mengisahakan diri, diri sorang ikhlas, diri sorang harat, sampai pada puncaknya kadada kisah selain yang dilihatnya adalah Allah dan kisah Allah. Jadi melihat langit kisah Allah, melihat diri kisah Allah, melihat bumi kisah Allah. Kadada kisah lagi selain kisah Allah. Lalu zikir, takbir, tahmid, tahlil, tasbih jadi hiasan dalam hidupnya. Kenapa? Karena nang ditontonnya ni kisah Allah, kebesaran Allah, kehebatan Allah, dan segala-galanya. Sampai ke situ. Tapi mulai mana dulu merangkak? Mulai bungul dulu. Bungul supaya beilmu. Nah, mudah-mudahan ini nang anum-anuman, karena nang di majelis ini pinanya banyak nang anum-anum nang hadir. Ikam kuliah tetap, ikam bedagang tetap, jangan ampih, jangan. Mentang-mentang belajar agama ampih lah, jangan. Belajar, kuliah aja, cuma jangan kada ingat nah bahwa seorang ini bungul agama. Sebagaimana kancang kuliah, kancang jua menghilangkan bungul agama. Nah, mintu. Sebagaimana ikam kancang ke toko becari duit, kancangi jua menghilangakan bungul. Di antara bungul nang perlu dihilangakan, nang ikam perlu tahu aja tuh, kada jua sakitapan ikam perlu mengaji. Bab talak, baapa jua mengaji mun masih bujangan. Bab haid, behimat mengaji bab haid, suah lah men. Kada jua perlu mendalam sakitapan, nang penting ikam gawi aja tah. Nang kada tapi baduit mengaji bab jakat, baapa? Sagan nangapa? Bubuhan nang kada baduit ni mun manarima jakat, iya. Mun mangaji jakat, bejakat tuh kaya ini, wih, 2,5%, ini, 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 ini. Sagan nangapa nyawa mangaji jakat? Nyawa aja bisi beca kada bisi. Nah, mangaji manasik haji, balum lagi kena, nang penting-penting aja, mbahyang nyata tiap hari. Nah, baudu nyata tiap hari, kaya pengantin, mandi wajib, belajar, karena pasti ada. Ya Allah, kada isukan kamarian. Belajar, kada kawa kada belajar. Nah, mengaji, coba pikirakan, bungul Quran tuh dilihatakan, kan aneh jua. Tapi mun bedagang, oh, jam 7 di toko sudah. Bulik mbah Isya. Jaka kawa matahari itu ditungkatinya. Kena aja dulu tinggalam nya, handak siang terus. Tapi imbah mengaji Quran, wadzalika jazaa'ul zalimin. Wajalika jazaa'u zalimin. Biar nang guru, wadzalika, wadzalika jazaa'ul zalimin, zalimin. Baca, wajalika jazaa'u zalimin. Hah? Sehari kada dapat. Kencang tetap, jangan putus asa. Kaya apa mahaga duit jua. Kencang-kencang. Bahkan kalau kawa seimbang kencangnya, mahaga duit kencang, mahaga surga kencang, paling kada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati, nah, wa qina adzabannar. Ini coba kita lihat, kita renungi, kita-kita nang kita-kita urang Islam ni nah. Bagawi pina cangkal, menuntut pina pengoler. Ayo kita semangat nah. Bungul tu tinjak. Jangan tapi hakun digaduh. Hakun mana menggaduh bungul, muha sudah kada bungas. Bungul pulang. Ini dua kali tambuk namanya. Ih, nah mun sudah ada beilmu, bagamat maamalakan. Mun baamal ada ilmunya, yakin, kada bingung, kada ragu-ragu, yakin. Mamunnya ada ilmunya lalu kada ragu-ragu. Nah, lalu aku dapat di kitab disebutkan bahwasanya amalan nang bagus bagi kita nang masih bekikihan lagi nih, memperbaiki diri, membungasi hati. Di dalam kitab tertulis, rancak-rancaklah membaca sholawat. Artinya rancak-rancak datang ke Tuhan. Baapa? Bapipinta. Cuma nang dipinta ni kada sagan diri, kada. Kalau pang handak minta sugih, kada jua. Kalau pang handak minta supaya naik pangkat, kada jua. Kalau ai minta ini, minta itu, kada. Cuma handak minta, minta nang apanya ujar Tuhan, nang kada sagan diri nyawa, sagan Rasulullah. Apa nang dipinta? Salli ala sayyidina Muhammad. Salli, tambahi ya Allah rahmat, ala sayyidina Muhammad, atas orang yang ulun cintai. Kita datang kepada Allah bukan kepentingan pribadi, tapi datang kepada Allah buat orang yang kita cintai. Hari-hari kita datang ke Tuhan, beristilah datang ke Tuhan, menyisihkan segala halangan, rintangan, haur, sibuk. Demi apa? Demi orang yang kita cintai. Insya Allah akan tumbuh di hati kita, hilang mementingkan kepribadian diri, nang diutamakan urang. Bila sudah akhlak, mautamakan urang, memikirakan urang, itu sudah akhlaknya orang saleh. Banyaki gangan, jar Nabi, bila manggangan kawa babagi, kan mikirakan urang. Mun mikirakan sorang ya semangkok cukup ai. Hah? Mikirakan urang, ya kah? Parkir jangan membarang, kenapa? Kasihan urang lewat, takapit-kapit. Mikirakan urang. Ya kah? Nah, membuang sampah jangan sembarangan. Kenapa? Kalau ada nang terjajak, kulit pisang, tadangsar, taduduk, paku pulang mancungit, kena burit, sudah tadangsar, uma berikit dah pulang. Untung di luang burit masuk pakunya. Jadi kada apa-apa, tagana aja. Kada tadangsar tuh. Cuma takait ai. Nah, mikirakan urang, kadada nang kada tapikir tuh lawan urang. Jaka kada mikirakan urang, kada kaitu tah. Justru karena mikirakan urang jadi kaitu. Akhlak tuh. Apa awal bermula? Salawat. Bahkan tertulis dalam kitab, siapa membaca salawat sekali, maka ditutupnya segala pahala. Pahala sama lebih dari tujuh kali lebih umur dunia. Bahkan dusa-dusa bahari ditutupinya, ditutupinya, diganti lawan kebaikan. Oleh karena itu, orang yang baca maulid, Simtud Durar, Ad-Dibai, Al-Azab, Burdah, membacanya itu nang bahari tertutup, hilang nang dusa bahari, diganti lawan kebaikan, nang akan datang diisi pulang. Saking hebatnya salawat. Ayo ja kita percaya lawan ucapan-ucapan orang saleh. Nah, jadi mudahan kita isi waktu. Kena mun tuha manyasal. Kita munnya kada sugih kada perlu menyesal. Kada apa-apa, kada sugih, kada apa-apa. Kada apa-apa. Ayo ja ikam jangan perlu menyesal mun kada sugih. Nang ikam perlu menyesal, bungul. Umur tuha suruh jadi imam kada kawa, kan dimapa? Maka bah kawin beranakan, jadi ja nang bini pian ka jadi imam. Dah bisa. Anak ajan sudah nah. Abahnya kada kawa jadi imam, ayo. Apa? Ratakan sap, kena abah, jangan kencong. Hah? Allahu Akbar. Maghrib nih. Allah, kada ada terdengar baca Fatihah, kada ada terdengar baca surah, timbul ruku. Ada bini lawan anaknya kasihan mahadangi, babila lakiku ni baca Fatihah. Nah, anak mintu jua. Bila abah baca Fatihah, timbul Allahu Akbar, rukuknya aja lagi. Tapahir anak baca Fatihah nih, mabah. Nang bini tapacul gigi palsu, baca Fatihah. Tang rukuknya aja lagi. Kada bisa. Ayo. Kita kada perlu menyesal kada sugih. Dan kita kada perlu jua menyesal kada jadi pejabat. Kalau di sini kena ada calon, kayaknya kada dicucuk urang. Kada perlu sedih. Syukur lagi kada dicucuk urang. Kada berdarah-darah awak. Aku sudah memadahakan di pengajian nah. Lah, lah. Kalau ada wartawan hendak berdapat aku menakunakan, misalnya, "Guru, kalau pemilu kena, siapa nang pian cucuk?" Nah, jawabannya satu, nang aku cucuk biniku. Kada nih guru ai, nah, jujur aja nah. Ini kada begegayaan kita. Tolong jawab dengan jujur. Hah? Nang pian cucuk tuh siapa? Ai, pemilu itu bebas, umum, rahasia. Jujur kah? Ke pinggir guru sini setumat. Kalau pian supan di lain, kebanyakan orang, kita berduaan ya. Yalah. Pian ni menyucuk siapa? Ai, aku ni rakyat, bukan tim sukses. Ya kalau lain jaka misal sidin ni nah tim sukses, ayo ja menyucuk nang disuksesakannya. Aku ni kada tim sukses, terserah ku ai. Napa gerang? Aku sebagai rakyat hanya mendoakan. Itu jelas. Siapapun nanti nang terpilih, mudahan itu adalah pilihan Allah dan Allah menolong, memberi rahmat, memberi apa, anugerah, mereka-mereka itu bisa melaksanakan tugas, itu aja. Aku ni mendoakan, guru pian mendukung siapa? Aku kada mendukung, mendukung tuh tim sukses pintar ai. Ikam ni pintar aku kah pintar ikam lah? Kan model menyangit, padahal menyangit jua ai. Lah, kada usah menakuni aku, takuni nang lain aja. Aku ikam aku pada sudah, aku mendoaakan, titik. Kita seberataan ni mendoakan supaya Indonesia ni bujur-bujur penuh rahmat, penuh berkah. Siapakah, siapakah Tuhan nang iyanya? Kita sudah belajar tauhid. Tahulah tauhid? Kita sudah belajar tauhid. Semenyaan mazhar, semenyaan adalah mazhar, nang iyanya Tuhan. Bila Tuhan, nah, apalagi sudah jadi nah, ya Allah, pian aja ya Allah. Bilanya ini nang terpilih, mudahan siapapun yang terpilih, maka inya membawa rahmat kepada bangsa. Nah, kada nah, ini aja guru. Tulis kah di SMS nah, kalau ai pian, ya Allah. Nah, tahu dah ikam lah, kalau ada berita-berita atau gambar-gambar yang aku dipadahkan orang mendukung, itu semua fitnah. Kadada, aku hanya mendoaakan. Titik kok. Nah, itu qalqalah kubra ngarannya. Aku mendoakan, pian gin berataan mendoakan jua kan, pasti kita mah mendoakan. Soal siapa nang dicucuk, bebas, umum, rahasia. Kena pasang CCTV aja dah jar di wadah cucukan guru tuh jar. CCTV-nya nang kucucuk. Itu kada rahasia lagi ngarannya. Nah, jadi kita isi dari karena itu orang-orang saleh itu meisi waktu dengan apa? Dengan nilainya kena akhirat. Wah, udah gampang. Rumah nang kita bangun di dunia ini nah lakas jabuk. Coba, kayapa haratnya kerajaan Nabi Sulaiman, hilang. Kakal lah. Jabuk, hancur. Terakhir kena nang mahancurakan ya kiamat. Adapun di akhirat sana, masya Allah, rumahnya raja godol. Kastoknya aja lebih berharga dari dunia dan isinya. Oh, ada kegampangan kastoknya aja. Bujuran. Hanya sama. Pian handak melihat akhirat, kada perlu lihati dunia. Sama. Sayyidina Ali berkata, aku biar dibukakan akhirat kada bertambah keyakinanku. Kada, sama, cuma belainnya nitu kekal, nini lakas jabuk, itu aja. Nitu tuh kakal. Walal akhiratu khairun wa abqa. Itu aja sudah untung kita disihati. Walal akhiratu khairu wa abqa. Ada urang wali, wallahu khairu wa abqa. Kita ni mudahan mikirakan nah. Pamulaan nang dipikirakan mana, dikubur kawa kada menjawab. Man rabbuka? Inya, man rabbuka? Ahli tajwid mati. Man rabbuka? Kenapa nun johir betemu ra inya? Urang tu idgham bila gunnah, mar rabbuka. Nah, bungulnya aja malaikat. Tasalah sambat unda. Man rabbuka pang, urang tajwid mar rabbuka. Itu lah nun mati betemu ra idgham bila gunnah. Malaikat ni kan polos saja, man rabbuka. Hadang lo, nyawa kada usah betakun nang itu, jar nang mati. Unda betakun, kenapa nyawa ni kada pasih? Urang nun betamu ra tu diidgham bila gunnahakan. Nah, jar malaikat. Pakai sah nih. Datang ka Tuhan bulik. Tuhan, napa? Jar Tuhan. Tu ada hamba pian betakun, nun mati betamu ra tu apa? Nah, ya tu jar Tuhan, nyawa ni koyo. Mentang-mentang tukang tanyai, perasa nyawa, nyawa aja nang harat lah. Mentang-mentang timnya nih, tim penanya. Tim penanya tu napa tu? Tim penanya tu pang. Asa harat ai sudah nyawa lah. Nah, ngatakan ada aja hamba unda nang harat pada nyawa. Inggih, inggih, Tuhan, inggih. Baik ya, pakai sahnya nini nah. Bulik pulang, padahakan selamat jadah nyawa. Bulik kaya bedua nih, kada usah ditakuni jar Tuhan. Nah, iya tu. Nyawa tu batatakun salah jua. Man rabbuka bujur jua. Ahli nahu mati. Aduh, man rabbuka, ya Mungkar Nakir, kada membahas nun betemu ra. Man tu isim apa? Man isim apa? Jar Mungkar Nakir, unda kada suah di pesantren. Kenapa menjawab man isim apa? Unda ni disuruh menakun, iya itu jar Tuhan, nyawa ni koyo menanakuni. Model paharatnya ada aja hamba unda nang kawa. Nah, jadi lalu diisi waktu tadi untuk nyaman di akhirat. Nyaman. Nah, ini kaini nah, kita kada usah ngalih lah. Ini kaini aja nah, bisi rumah nah lah, ada kipas angin, ada lampu, nyaman loh. Nyaman, kapanasan kada, kakadapan kada. Nah, nyaman. Bah, apalagi rumah tuh lah, anu, kamar mandinya bagus misalnya. Nah, nyaman kalau di sini tuh bandingannya, sudah bandingannya. Umai, buka lawang kamar mandi langsung benganga kloset. Otomatis. Artinya nih handak behera kah handak kada pian? Tuh, benganga lunya. Bilanya kada jadi behera, bakantup pulang. Han, kloset jadi hadam. Pang buka lawang kamar mandi nih, nyek, dia benganga. Nah, basuk kita, tapi kada behera, handak wudu aja, nyek, dia betutup pulang. Han, ayo, di surga sama, cuma belainnya harat pada nitu. Bujuran. Nah, tak hijau, dingin banyunya. Set ke sebelah habang, panas. Di surga ada lebih lagi pada itu. Kenapa harus hidup ni bertujuan untuk nang bisa hilang nene? Nang kadada apa-apanya nene, kada mahaga nang itu, nang itu, yaitu akhirat. Kan? Dahanu kita ni bungul jua lawan dunia. Pina harat handak sugih tapi bungul. Nah, di hotel mandi, masuk, nang bakuciak, aduh, ya. Bakamih babasuh, getel nang habang nang itu. Nang apa ada lagi, kukus manggurak. Kaya apa ikam banyu nang, masya Allah, untung hidup lagi. Kita nih hidup nang itu kena panas menggurak. Bah, ayam, ayam buat ka banyu panas, kaya apa, ubah kada dagingnya? Ubah, nah mengerusut nyu. Untung hidup lagi, jadi babulik pulang normal nang senjata sorang tuh. Yah, gagampangan. Takuciak. Kada tahu bungul. Guru-guruan, anak sugih jua lah. Lawan dunia ja kada paham, masuk hotel. Nang kaya ini mewahnya hotel jar, lampu matian berataan jar. Han. Nang kaya ini mewahnya hotel, lampu matian berataan. Kate, kate kan mau hidup. Bungul mana aja. Sorang nang bungul, orang kartu tuh diandak hulu nintu nah. Hanya dikatik hidupan nah. Dimamainya tukang anu hotel. Hotel nang mewah nang kaya ini jar. Matian lampunya, udah bayar larang bungul aja. Bingung tukang hotel. Kenapa Pak Ji? Eh, buhan ikam ni bungul. Lampu matian nih nah. Cari gaganti siang tadi sebelum aku guring di sini. Mana kartu pian Pak Ji? Eh, kartunya nah. Tak diandaknya, katiknya menyala. Oh, itu karamat unda aja sih. Aduh, bungul ditambah bungul ya itu. Dua kali bungul. Karamat unda pulang jar. Mudahan, mudahan. Nah, maka pulang wahinilah coba ikam, aku tuh kada pang lah, kita kisah fakta aja. Bila sudah urang dunia tuh nah lah, dunia aja nang dipikirakannya. Inya baacara mamasani lawan tukang rombongan maulid, jangan lawas-lawas lah jar. Kada kapingin lalu lawan akhirat tuh, bingung jua aku. Model waktu tuh sibuk habis urusan dunia aja. Bemamainan aja hidup. Kawa aja maulid seperapat jamnya. Nah, itu kada usah berrawian, kosidah aja ya. Tukang rombongan membalas saya, asal amplopnya aja kandal aja buhannya. Nah, mauk sudah buhannya. Kada urang kan handak beribadat. Ayo. Saking inya handak beramian bermainan. Coba di kakanakan. Kaya apa kakanakan bermainan? Kada, mananya mikirakan nang penting. Ya lah, kaya itu urang bacari dunia ta. Amun kada diselingi akhir. Jadi bungul harus alim, alim harus baamal, baamal harus ikhlas, ikhlas harus diikhlasakan. Wa fil hadis, hadis Nabi, "Ma min sa'atin ta'ti 'alal 'abdi," tidaklah dari waktu yang datang kepada si hamba, "la yadhkurullaha ta'ala fiha," lalu si hamba nang dibari umur dan waktu tadi kadada beribadat kepada Allah, "illa kanat 'alaihi hasrah wa nadamatun," melainkan bagi si hamba tadi kenanya di akhirat penyesalan itu sudah cukup siksa bagi inya, belum lagi neraka. Manyasal tu ja sudah cukup siksaannya. Nyasal tu pang. Nyasal. Nah, tempulu ulun ingat, pertama ulun minta ampun, minta ridha atas nama pribadi panitia dan tuan rumah atas layanan kepada pian yang mungkin belum memuaskan ketika acara haul seseman di tanggal 13 malam Selasa itu. Kenapa? Ya, di antara yang jelas kekurangannya adalah lampu kada tapi tarang. Kami minta ridha, minta maaf. Minta ridha, minta maaf. Sampai bulik tu kesian, anu menghidupi HP masing-masing. Mencari lawan kendaraan nang tabarungan andaknya di padang kadap. Nang kedua, mungkin ada nang kada dapat lawan apa, makanan, minuman, minta ridha, minta halal. Nang katiga, ada nang takamih di salawar. Kami nang minta ridha, minta halal karena menunggu antri, ya kah? Nah, insya Allah rencana 12 Rabiul Awal di situ dan ditata WC-nya, pauduannya lebih banyak. Nah, jadi kami berusaha memperbaiki kekurangan kami. Cuma ulun betakun dulu, akur aja kah buhan pian? Nah, ya sip, asal akur aja. Yang penting akur. Karena pauduannya diulahakan, WC-nya diulahakan supaya jangan takamih di salawar lagi. Mana aja acil? Ya, takamih, takamih, aku takamih di sini. Dan layanan-layanan yang mungkin belum sempurna, minta ridho, minta halal. Minta ridho, minta halal, minta maaf banar. Anu, mudah-mudahan kita seberataan, yang jelas malam itu aku yakin semua pulang dosa diampuni. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan malam itu yang duduk di higaku itu Habib Ali bin Habib Abdul Qadir, anak daripada Kutub Jeddah. Jadi Habib Abdul Qadir itu kutub, wali kutub Jeddah. Bisi anak di Habib Ali yang di higa itu nah. Sidin handak ke Banjar dan handak ke Banjar, handak ke Banjar. Itu aja beritanya, kada tahu kisah napa-napa. Lalu dipadahakan ada acara, Bib, kaya apa? Aku hadir. Lalu hadir. Aku itihi muha sidin tu nah pas mirip lawan Habib Saleh Tanggul. Nah, mun aku tuh mitihi gitu nah. Nah, kebetulan Abah Anang, sepupu Abah Guru, nang membawa qasidah Ya Ahl Baitin Nabi. Itu Ya Ahl Baitin Nabi karangan dari Habib Saleh Tanggul. Hah? Ya lah? Hah? Nang Ya Ahl Baitin Nabi, ya Ahlas Safa wal Munajah, dan seterusnya. Itu karangan Habib Saleh Tanggul, memuji Rasulullah dan dzurriyyatnya. Jadi malam itu malam insya Allah penuh berkah. Nah, siapa tahulah Rasulullah hadir cuma menyamar, Abah Guru hadir cuma menyamar, kada tahu pang. Duduk pina menyerabu aja di masyarakat, di jamaah situ, nah, kada tahu. Sidin umpat cungul. Ada aku, alhamdulillah, melihat habaib banyak, aku surung aja lagi rawi-rawi mereka. Nah, selamat jaku aku, nah. Selamat aku. Selamat tuh artinya kada timbul tuh. Urang baca nyata selamat, urang baca nyata selamat. Ini kisah urang nih membaca, kada sorang nih nang membaca, selamat dulu aku. Sian. Dan cerita-cerita lucu, kadang-kadang ya lucu berataan kisah. Jamaah ada nang siup, ada nang garing. Aku kada bingung. Ini petugas kesehatan siup. Bingung aku. Bedua petugas kesehatan siup, diangkut paksa oleh petugas kesehatan jua. Ah, loco-loco kisah. Di Padang bebinian di Intang Wisi, tadung hamuk. Ah, jar habar tah. Nah, umpat jua mahadiri haul. Bukahan bebinian, ada nang siup. Hanyar tadung, balum datu tadung nang hamuk. Nah, batu ada jamaah jar nang wani mangacak. Kacaknya. Jur jua. Sorang batangan babatis, ular batangan kada, babatis kada. Kenapa kalah, bujur jua. Talangkap sorang senjata. Seramnya tuh nah guru, tadung ya, tadung bila dipatoknya langsung tadungkung. Nah, minta ridho jua, minta maaf jua, iyalah. Macam-macam lah, tapi ya semua jadi lolocon, artinya hiburan walaupun uyuh lapah. Karena mun 12 tuh acara bisa isukan aja jadi tarang hari. Nah, malam bemalaman bubuhan pian di situ. Bawa bantal, bawa kelambu. Guringan. Nah, di padang rumput, lapangan bola tuh. Nah. Bangun, terkajut kawan. Selawar cagat. Kada tahu sekalinya tadung masuk selawar. Tapi kada wani mamatuk karena tadung-tadung nang tahu diadab. Bah masuk dalam selawar melihat pedatuan bundur. Oh, ada datu janya. Iyalah. Masya Allah semua. Jadi acara nang kemarin itu setengah penasaran lagi untuk disempurnakannya itu nah. Model malang-alang padahal aku tuh mbah melihat jam, astagfirullah, jaku setengah 12. Habib-habiban jua, ulun guru ai kadada sakit pinggang, ulun kadada uyuh, jaku minta rela Bib kada karasaan. Kada apa-apa guru ai, nyaman banar tuh. Eh, sudah aja hati. Tuha-tuhaan tuh habib-habiban. Ya Allah, minta rela banar nang lalakian jua nih kasihan. Lah minta rela lah nang nyata, minta rela banar kekurangan-kekurangan kami. Insya Allah kita baiki sama-sama. Kita acara kita. Dan kita pikirakan kena acara kita tuh sampah kita putiki kena kaya apa caranya. Iyalah, hampir 13 pekap kah sampah? 13 pekap. Banyak. Nyaman aja ikam bakumpulakan cucul. Nah, tarang jalanan. Masya Allah. Doakan mudahan kita panjang umur, sehat. Yalah, kawa menggawi. Wa yuqalu innal abda yaumal qiyamah tu'radu alaihi sa'atu fil yaumi wal lailah. Kena si hamba pada hari kiamat didatangkan lawan inya jam-jam inya yang pada sehari semalam, yaitu 24 jam kali berapa hidup umurnya. Fayaraha khazaina masfufah arba'an wa isyrina khazanah. Lalu dijulunglah peti sebanyak 24 peti. Fayara fi kulli khazanah na'iman wa ladzatan. Lalu inya melihat tiap-tiap peti dari 24 peti tadi isinya benda-benda nang nyaman-nyaman dan manitikakan kaliur, ladzatan. Nyaman banar tu pang, dibuka petinya nyaman-nyaman, buka sebulang petinya nyaman-nyaman, 24. Itu semua jazaan lima kana auda'ahu fi tilkal khazanah minal a'malis salihah. Jazaan, sebagai balasan, lima, bagi amal soleh. Kana auda'ahu, yang inya sebenarnya maandak, inya jua nang maandak. Fi tilkal khazanah, di peti itu inya jua nang maandak. Apa nang diandaknya? Minal a'malis salihah. Lima, bayannya minal a'malis salihah. Amal-amal soleh nang selama hidup di dunia itu sama kita andak di peti. Kena di akhirat mah dijulung Tuhan, dibuka, barang nyaman-nyaman kita dapat. Namun bemainan tarus, apa nang kita dapat? Maaf, jam 9 ke toko, bulik jam 5, sembahyang juhur kada, asar kada, sembahyang jua ditakuni rukun sembahyang kada tahu, bamainan aja. Urang bacari sugih tu bamainan, bamainan, bujuran. Nah, ya kan? Lalu mainan tadi mun salah menggunakan, dari mana nyawa dapat, ujar Tuhan, ke mana nyawa menggunakan? Isi waktu lawan ibadat. Tapi alhamdulillah, kita malam Sabtu ni jalah nang imbah Isya, kasian leh. Ya Allah, imbah Isya nih rajin tu kan lah, malam Kemis imbah magrib. Aku jadi menyusun imbah magrib tu supaya nang bubuhan toko bulik jam 5 tu langsung ke pengajian, imbah Isya guring ai lagi inya, harapanku nih, ya Allah. Ampih uyuh, sama malam Jumahat mintu jua, sama malam Minggu mintu jua, ya Allah. Malam Sabtu ni ja nah nang imbah, ya kah? Imbah Isya, jadi minta rela banar. Ayo, imbah Isya tu anggap Isya jam 8, benikahan saparapat jam, setengah 9. Setengah 9, pengajian sajam, setengah 10 pulang. Han, kita pindahan ya? Kita pindahan ke situ semalam tu mau lah. Hah? Malam Sabtu pindah situ, akur aja kah? Hah? Tapi imbah magrib acaranya, jadi imbah Isya bulikan lagi. Nyaman jua handak bapacaran kah lagi? Mbah malam Sabtu ni ja nang imbah Isya nih, kasian. Ada nang bulik ke pangantin ni gelisah sudah, kasian nih. Bisa handak bakamih atau handak mangamihi. Wallati lam ya'mal fiha syai'an, nah urang nang kada baisi amal dalam 24 jam tadi, yaraha farighah, mbah dibukanya petinya kosong. Mbah dibukanya petinya kosong. Fayatahassaru wa yandamu haitsu la yanfa'uhun nadam. Lalu inya merasa hidup rugi dan menyesal sesesal-sesalnya, tapi penyesalan la yanfa'uhun nadam, kadada lagi sudah baguna. Apalagi babulik kada kawa lagi, sudah. Masya Allah. Nah, jadi nang mana dapat balasan tadi, meisi amal tadi lawan amal ibadah, dibari Tuhan balasan. Summa yulqa alaihi ridha was sukun, kemudian lalu diberikan atas inya senang dan tenang. Artinya himung dapat balasan. Ada nang menyesal tadi, apalagi pada menyandang lagi kerugian. Ma ahbabta syai'an min umurid dunya. Sesuatu yang ikam kada handak tapisah dari urusan dunia, harta, pangkat, kada handak tapisah tu pang. Illa kunta lahu abdan, berarti ikam itu saat itu jadi hamba bagi banda itu. Kada handak. Jadi lawan duit tu kada handak tapisah, ya engken. Nah, engken, engken bener. Engken bener. Dikasih tu gin dulu lah, pas 10 parak. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Afdalu dzikri.